tumsifu Yesu Kristo. Nanchire Nyasaye tata. Kebuno oyo na ndore mwababwe usiatewete ngukwana muno. Kwa rambuli uyu mugambi kinyore kayande. Akia gorokuba. Utenga mangana como kongerale. Yetari konyora abantu baitete ngo. Maxwell. Doma itu sembuga bicara ate bakugamba. Ya no ndo ibete nyana kambuli. Iroli gago tajabo tuko no mugaso. Lakini bugimo gwachire. No ane nkwano tara koreki. Tara kwa. Lakini kwa sebo tenga nyana bibaino. Bonsi bagerire mwarageriri. Paka Nyasaye bwangire. Ai mubale bono nyanjo. No ndo kunetuga kanga tori kenyoreke. Na machaya bakose. Oje ozono mwana wo OCS mwakunete. Kange abantu balega. Leo tari kwenyara. No dawa dengo okune kawaida. Para ibaito mutigo gwanchereria. Digiye kene koreki. Isura abantu Nyasaye bakore wacho Nyasaye. Ragira bakare. Asura ino nyago tenno sabi amate amabiro tenganya biri. Ikia nyonde kinno akinde boyo gonkwe. Kia rukura Nyasaye to kwebisa. Kurwasa abantu baye to konyara kwebisa. Buya oroke. Aracha usena litora mokore to muebe. Fata kara ende gotenena iwango sabanga enyoro mwana oyo mitono mwana poto renge neitwa to saberani bari muto wanyererete para mwikego kutotara baikera bali mwachire kure ngora se familia otwere. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha niseme pole sana mugaka no mongina ebali asengecho tubwato mwenye bwoko beterirwa twabeteriwe ikaransa lero twale ngo ikaransa ngano mwana to umwana olenge bisi ro kolega asiyaye pono karansite ngango mutinde katole kitukoboli abana bande. It is so sad. Inaumiza roho wazazi kuzika mtoto wao ngana senge nchoba abana bamwe bamuitete twarere chifu tonga chifu ito abachafusimu bawo funa bangina abakoro chiro konya bakaka bato ebiwe bana bito bakonye kinya sole bono mbali kutali bana bamwabo ntaraba mu MCA ndo se kosikiana giyo discipline y'abantu ma bachimotige oita abana bamino ekiagera engaki ngoikera abantu bakorosa bana basoye they take the law to their hands okoda mwanya abantu barasire babikire ngakiri chiko kabako kwabo ayoli ogoito muntu the same sword na neche woite na bebu kwego teba kanisa ankorunya kiyogira litubate kambi wondere tukukwana buno mu bange Nyasaye kuri hane ebule busa ebo to watinde kalero asiki tukuto mwana wele kuwanerera okole ibintu byaye mwaso hono mwamwitire ana yubobe lakini nabona atakakolera ego asenge nchobonye bwete basenkora yani nange siasa tindi kukwana chinji kukwana siasa mwene kayo to kuligani mwana oli oraira ali tali wanja kwa yara ile mama ngite bago birema ntomanya inenga mwana onyarebe tikorara botuko oito muntu naye nakire bata bugwita anya kwa mwiti no moro bocha bugwita
ojo kwa mwaga terigena na ndio ngoja kuita. Tunakemea hii roho ya kuwa watu ishindwe sile Yesu because mwatandira abantu baito onya kiogiro mukungu yako li biashara ali daraja ko ni chenga cha yama na goba ensira nere bunenya gotirimbo kaiga onyo mosa acha akamenya gocha akenga ino moteiga no mote bwo kombe agako mukungu oli motwe akawere bitigi bunenya kialenge esemo esaga nchu mutuli ugateka kagira manyi ngali agasoka tachi kutwara internal bleeding aso bongo kangana na kumutinde katwari ningi kia beire akeka muraka muguka igukora tuguka rucioro aye no menye no muremba sese lakini biswani nkwebori erimo umuchobu botwere uri nkuba nekibese babu ate chisaine angana ndisi yaenge tegasaine kesi yeke babakora so bwango o maino botaka negente kibe